Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре сахал мар спорт комплексӗ ҫӗклерӗҫ. Хыснаран уйӑрнӑ 3 миллиард тенкӗпе 50 яхӑн учреждение тӗпрен ҫӗнетме май килнӗ. Паян ҫеҫ 15 объектра е юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, е вӗсене ҫӗнӗрен ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсенчен калӑпӑшӗпе чи пысӑкки 7000 ытла ҫынна йышӑнма пултаракан пӑр керменӗ тата регионти маунтинбайк велоспорчӗпе Олимпиадӑна хатӗрленмелли центр. 2014 ҫулта тата тепӗр пысӑк спорт объектне хӑпартма палӑртнӑ. Ҫитес ҫул Шупашкарта биатлонпа Олимп вӑййисене хатӗрлекен регион центрне ҫӗклеме тытӑнӗҫ. Вӑл хӗллехи спорт тӗсӗсен аталану центрӗнче вырнаҫӗ. Спорт шкулӗн хӑш-пӗр ҫурчӗсене ҫӗнетӗҫ, унсӑр пуҫне виҫҫӗмӗш хутра 100 ҫын вырнаҫмалӑх хӑна пӳлӗмсене тӑвӗҫ. Ҫавӑн пекех биатлонистсене пӑшалпа пемелли уйра 500 ҫын вырнаҫмалӑх трибуна тума палӑртнӑ. Чи пӗлтерӗшлӗ объектсенчен пӗри – тӑватӑ ҫухрӑм тӑршшӗ илтӗрпе роллер трасси. Велосипедистсемпе конькипе чупакансене валли те вырӑн пулӗ.